Awe nos ta pará atrobe na un apertura di Karnaval 2023. Mi ke kuminsá ku e lema ganador ku e lema ta bisa pa su mes. E lema ganador den aña aki ta skibí di pa Lurien Piar. E ta bisa, Karnaval 2023, ban gos'é i engrandesé nos mes ku nos mes. Den boka di pueblo, no me ku no me. E lema ta bisa ku ta nos tin ku engrandesé Karnaval di Boneiru. Nos por spera otro hende engrandesé, ta nos mes tin ku grandesé Karnaval di Boneiru. E parti klave. Nos ta pone e sitio, fechanan, zonido bunita, stage bunita, pero ta e pueblo mester grandesé Karnaval di Boneiru. Nos a kaba sali for un pandemia, nos a spera ku tur hende tin gana di gosa. Durante pandemia tur hende tabata ke gosa, tur hende tabata rabiá ku no ta laga nan gosa. Awe nos por gosa. Nos tin un espasio grandi, nos ta spera tur hende por yega y asina nos por gosa di nos apertura di Carnaval y na final shonan no sende luz na caya laga bo cas sucu. Ban engrandece nos Carnaval. Danki. Carnaval 2023 ta wòrdu dediká na un gran hòmber ku a sa. Di gosa di su karnaval hopi aña ku su grupo di Rincon i a sa di mantené e fiesta di disfras despues ku ta señor Elvis Yanga. Demos un fuerte aplauso djenai. Karnaval 2023 dediká na señor Elvis Yanga. E Festival di Tumba 2023 e aña aki Ta dediká na un kabayero. Fo'i chikitu e kabayero ki ta metí den tumba, den muzik, tur kaminda. Hubenil, awor ki den grandi, el a sa di sigui i tur aña di nobo, maske kon tin bia e ta rabia tin ora, pero e ta perseverá i a sa di keda partisipá na festivalnan di tumba. E aña aki, Festival di Tumba 2023 ta dediká na señor Almar Nicolaas. Señor Almar Nicolaas presente huntu ku nos.